Manipuri wari lekolna ngasisu puduna lakjari wari macha ama. Wari macha asigi mamingna ibungogi mama haina mingthole. Khudol tamjari wari macha ibungogi mama. Numit chuppa ama riksha thaururaga kada hanjilakpada ngairi. Tachau merana kauraktuna car amuktang thaudoraknaba haiduna so chabun ama aingonda langsile. Aisu phika ihong hongdana garage hangduna car start torumi. Gari du sumangda thaudokduna ngairami. Lam karamba kanana lam takthoknarakpada iram khongban ka ipun phunjinaraklaba. Nong haipitang tabada ising thumbana halaba mapu pandraba lamdamdu ngairaba. Sahar sigi panglap laptana lerak manungdi khara changsinna leiriba. Marang kaina saraduna konungumna ningthi jakraba ta meragi yumgi mamang sangoida bharada leiba aini. Mamai mamit khumjinduna anok upsilaga lamjau sorokta riksha thauriba mayamgi manungduda aisu amani. Khut lengbadagi jeep car thaubusu khara haihowi aduna marak marakta ta merana chathok chatsin tawbada magi car gi driver su oi. Ta meragi imungda mi ama leibugum tawi. Ngai haki mamangda kanano amadi changkhigum tawbani kanano haibadi munna yenghodre. Manungda mi ama phamli haibadi khangi adubu mapandagi uba phangde. Car manungda che chang yamne yawbu oi. Ta merana loksinba kawra male khanduna imungda thamjinbige haireduna thong hek kansenbada urami. Ta meradi mamit uishinduna magi nga thabi chokriduda phamli aduga manak nakna leiriba phamungduda nupi mau ama phami. Nupi du mamit tu leimaida yengduna lei ai changlakpa ubada tawpham khangdana hainadabagi matau amadi tawi. Ta merana mamiti ushinna makhutta paisa mayam ama prok nairaduna thiraga nupi duda hai. Lupa lising tara manga pige tawbani adubu housing makti leite tara si hana pairo oktraga amuk lao. Nupi duna paisa du loksilli. Yum duda ikoi koidana phian khokta chai duna yaliba phirol sing du thupchin bahoki. Ta merana aingonda yengdana hairi ibungo gari ready leirabra. Ahoi aina khummi aduga mapanda thoktuna gari da phamlaga ta mera thorakpa ngairami. Lanthum pangwat wattaba ta mera yum kaisu marang kairibani adubu yumgi ka ayamba mai mammi magi mapang kanasu leite. Machani pa ama leiribadusu miramda thabak tawi pangna thorakpa ude. Ta merana loramba nupi edu nipamadu mayum panthokre hai adubu madi ama amuksu thikidra male. Ngasidi masagi chahi humpu mari manga sure makoksu pokna ngaure. Makoisu kokte mathanta kada pangleita leiba pora angawani. Marakta mana thongba tallaga aingonda chak khara hapu haina hairakpa yawi. Aisu mabu angamba seba khara di tawbi. Thong lonsinba makhol amatai. Ta meraga sakhangda biduga thorei. Sakhangda bidu mafi phiruk kumjinduna illi mamai phajana uba phangde. Ta merana kargi maningi thongdu hangdoklaga nupidu hana kahallaga maga thangnana phamduna thongdu gham launa thingsilli. Gari thauba hore. Ta meraga sakhangda biduga yamna koinadana wari sane. Ai mitopni haibagi khajikta phauba khanthaba leite. Nupidubu kanano adusu khangde. Asuk luna ta meraga tinaraga nahan makhaina amukta sulaktaba aduga hallibani haina tawribasisu mamlabani. Lambel achobagi nak yet ki thangmai thangat narakle. Masi phauba ningaidana leithokpa ngambisibu karamba jatno khanbada mammi. Ta merana hairi ibungo namram chuthek yaugadabani ko. Aduga makhoi ani wari saba hauki. Riksha thauba matamdasu tongbiriba kangbu singna driver ekhoibu mini haina phauba khanpi pot natte. Nupi nipa zura tongbiraga makhoi amana amada ngangna banattana
मितोप ताहनब कया नुंगाइतब वाफम कयासु पंगांगदा ngangne aidi hainare nongmagi ahing amada yumda hanjilage haiduna halakpada nupi amaga nipa amaga ngamram chuthexi makta thinbiyu bhara double pige haiki wafam do ngasi ningsing lei paisa khara hena phangani khanduna wafam do yarami pukning da asa tawi lupa chama dagi chama yankhai phobudi soidre makhoi ani na sanaba wari dagi khangba ngamki nupi du leisabini nipa du na maibani maibaduna nupi du gi samjabi phahanaba hidak langthak mantra jantra kaya tawbibada phakibadagi nupi du na penman khiduna tawbimal utpa oina maibadu da pora kathokla male maibaduna su latnaba tawdana loksil lage khallaba jatni makhoi chenbagi thaifamda chatpani rickshaw da tonglibase makhoi gi jeep car su leijadaba aduga chenmasu yadaba oira male aduna hobe hobe tawduna rickshaw da chelaibase nupi dudi maibadugi yumgi nupi duga mache saktuna leminazage haiduna mapukningbu iting tingthoi nipaduna chenba phawba jeep car amatta su nekpa ngamjadaba chudatnaba mana nupi apangbi duda sana sabini mana semba hidak yonba dukan pharmacy gumba ama hanglaga nupi duda phamhangani aduga yumgi nupi duna chak ising imungi kupnom puhangani haiduna wasaktuna hai kanagi ahanba angangdu nipa oinanaba soiroidaba laiwa phawba lepnaba loikhre macha nipa ahanba pokpada sosti da chak tawgani chawragana doctor oihalaga mapagi jadu mantra dusu punna haihanba aphawu oihani hainakhre adubu kadai dagino miyam amana tanaraktuna nupi dubu munbire mabu mapasing oira male nupa duna praloida sal iroida phubagum yaibire nupi dudi kadai dagi masadu nipa du da kathokhrabani haiduna phrang phrang chongpakadu karimata kanakhidre manamdu tattuna tui bhara khara phangadra haina chatlubani adubu kadai dagi taunariba phibamduda kanadagi bhara laurugadawri rickshaw driver dusu thillu ka hairaklabadi loire do makhoina khatnaringaida paiduna adum chelakhi gari maningda phamliba tamera amadi nupi duga makhoi su kanna wari sari nupi duna kethana haiba matare tamo kaithel dum ka kisido aidi ano pen khara lainingi phaine tamera na wahi simatang khumi aduga aingonda gari khamna bahari gari khame purai romba khongnang khong makhong yaure ngana amuk toiba tawre mina su phingau phawre makhoi ani gari dagi kumthare tamera na ai busu gari dagi kumtharakna bahari nupi duga tamera ga nungaiba sangsar amada tawduna leibagum tawi ngayon bigi lukmai amadagi lukmai amada chat chattuna chawra chawra ngayam amagi mathangda ama nupi duna mamal hulei chawraba raw ani khak leire aduga parunaba hawai tharak khamen asinba maroi mapang marang kaina leire plastic khaw amamamda tongan tongan haplaga aingonda gari da hapna na bahari aina potchei singdu gari da hapchille gari amuk chatpa hore aina asum ubada ngasai dagi sakhang da biduna haire makai tamerana hiktokpa kawba leite makhoi gi sibu gari mari leinari beno haibata di khangma ngamdre leiriba potasi ga hairuradi makhoi gi si kadai dano ama ahing sima leluraga maduda thong thaunaba male nupi duna hairi a mamangi sana khongnang pambi makhong sidani tamerana panthadana hairi ibungo gari khamu hai tamerana gari dagi thuna kumtharaga pot mayam duga nga amaga nupi duda piraga hairi ai thonggan di yauraroi phajade nang kari gumbada paisa darkar lerabadi hekta lao ngangnariba matausidadi aina khallubadudi natte adudi karino tawriba matausidi nupidu kardu dagi kumtharakle mahakna nga duga pot mayam duga makhut amamamda yalaga momo nokna wafam ama hairi tamo hayeng ibungo luhongbadadi
ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯇꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯄꯩꯁꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯥꯛꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯉꯥꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯒꯦꯔꯦꯖꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯦ ꯁꯣꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯁꯣꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯉꯥꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏꯗ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯉꯥꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯂꯦꯖꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯦꯗ ꯃꯣꯟꯗꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯎꯏ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯊꯧ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯁꯤꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯆꯝꯈꯠꯂꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯈꯥꯝꯍꯧꯕ ꯅꯪꯗꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯔꯝꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏ ꯇꯥꯗ ꯕꯦꯚꯥꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯗꯒꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯃꯝꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯄꯩꯁా ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯒ ꯀꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯇꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯘꯔꯤꯗ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯌꯩꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯦꯔꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯌꯨꯝꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯣ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ